Father God, your word is powerful. Your word is mighty. Your word is marvelous. Your word, oh God, revives us. It restores our hope. It restores our minds. It renews and shapes our abilities. It is just the power of your word. Let it be, Almighty God, that your word renews our minds right now as we are about to enter, oh God, into the inner crevices of its assets. Let it be, oh God, that the things that we could not do before, let it be that the things that were our limitations are transformed right now by the power of your word. Let it be, oh God, that we are enabled to rise above our situation. As your word says, that they raised their eyes up unto you and they gazed upon you and their faces shined. We come now here to gaze upon you, O great Creator, our King, our God, and our Savior. Be thou amongst us. Let your presence be observed. Let lives be restored. Let realities be invaded by the power of your word. Let it be, Almighty God, that you cause a divine orchestration. Let there be a divine alignment between the heavenly realm and the earthly realm. Let there be a divine collision between the physical and the divine spiritual. You are Lord God, divine purity. There is no power on earth above you. All the heavens and all creation submits unto you and responds to your speaking. Help me, oh God, that this power of creation is observed right now, right here. In the mighty name of Jesus. We are going to go straight to the word, but before we do that, I'd like to greet the principal, the teachers, the school community, and everybody who is here with us today. Today we are going to talk about something that is so profound. Gonna go straight to the book of Romans, chapter number 12, verse number 1 and 2. There are many things that are given in the planet that we live, but there is one thing that stands above everything. It is the word of God. Can somebody say it's the word of God? The word of God. Can somebody say izwi likaNkulunkulu? Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Libukhali Libukhali kunenkemba kunenkemba. esika nhlangothi zombili. Esika nhlangothi zombili. Linamandla liphilile. Linamandla liphilile. It is a discerner Discern of spirits. of spirits. Liyangena Ngena enhliziyweni yomuntu. enhliziyweni yomuntu. Lishintshe, Lishintshe, iguqulwe, iguqulwe, yenziwe kabusha. yenziwe kabusha. Lingena Ngena engqondweni eyitshe, engqondweni eyitshe. liyenze Liyenze ibe permeable, ibe permeable, ibe malleable, ibe malleable. isubmitted to the will of the Almighty God, Submitted to ibe flexible. ibe flexible. The word of God Word of is God capable is capable of sustaining life. of sustaining Those who know the word those who know are the word sustained, are are sustained, preserved. are preserved. They are preserved They are from preserved all the social ills from all social of the township. When you are filled with the word, it preserves you, It preserves, it lifts you up, it renews your mind. renews your Can we all say the renewal the new renewal of the mind? of the mind. The renewal The renewal of the mind. of the mind. Now, when we are talking about the renewal of the mind, young man and young lady, we're talking about something that is very important for you as you are still here. Okay. When your mind is renewed, the old mind that is impacted by all the ills of society, njengoba sasonke manje ukuthi there is rampant poverty that is running in our society. There is joblessness, there is lack of purpose. There are all these things that are perpetuated by the unfaithfulness of man. Because people are very unfaithful today. But glory be to God that the Bible says, baphakamisela amehlo abo. Phezulu ubuso babo bakhanya, bahamba indlela yabo bephakamisa amehlo abo, bebheka omdala kuney'nsuku. When we read the books, they say you are the reflection of your gaze. When I want to tell you the story of your life, I just have to look at your face and I will tell you that you are a loser or a winner. And I will tell you that you are succeeding or you are not succeeding. And I will tell you that you will overcome or you will be overcome. Ubuso bakho buyi-reflection yayo yonke into eyenzeka empilo yakho. But ake sibuyele kule. Uthi uPaul mekhuluma nebandla laseMaroma, ngoba khona indawo kwakuthiwa iseRome. Amen. Amen. ERome ke kwakunebandla, njengoba nami ngizokhuluma nebandla laseNdukwenhle. Alibonga igama likaJesu. Amen. So nami ke ngizokhuluma nebandla laseNdukwenhle ukuthi ke uthi ku verse 1 kuya ku 2, uthi, "I beseech thee," uthi, "Ngiyanincenga ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilile," ngoba uNkulunkulu wethu akaphili ngegazi labantu. Amen. UNkulunkulu wethu akadingi human sacrifice la kufa khona abantu, kodwa udinga a living sacrifice, okusho ukuthi uJesu udinga uphile. Haleluya. Akadingi igazi lakho uJesu. Haleluya. Hallelujah. Akadingi imali yakho uJesu. Haleluya. Hallelujah. UJesu udinga wena nje. Uma sekutholile uJesu, ukwenza ukuthi ube yinto engajwayelekile, ngoba ukhipha ingqondo endala, Afake nje. Afake ingqondo entsha. Ukhipha i-software endala, akhipha ama-programmings ane-virus kule computer yakho, abese yaqala e-uploada noma e-installa i-programming entsha kwi-software yakho. Uqala ube i-computer ekwazi ukuba ne-compatibility Yebo. that is able to process and answer all questions of life. Akhona abafundi IT la? Okay, ngikhuluma i-foreign language. Okay, uma sikhuluma ngokufika kukaJesu, sikhuluma ngokuguqulwa kwengqondo. Uthi ke, "Nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo," abesethi, "Ningalilingisi lelizwe." Amen. Uma sikhuluma ngokulingiswa kwezwe, ngikhuluma ngawo as you are here at school, to not entertain the things that others are doing. Amen. Amen. Noma abantu bangabheda kanjani, wena hluka. Do not be afraid to be different. I repeat, ungakwesabi ukuhluka, ungakwesabi ukwenza into abanye abangayenzi. Akunendaba noma ngathiwa i-majority yala esikoleni iyakwenza, wena ithi, "Angikwenzi." Hawu, isho, ithi, "Angikwenzi." Angikwenzi. Ngifuna ukufana no-Ananiya. Ngifuna ukufana noAnaniya. Ananiel. NoAnaniel. No-Azariya. NoAzaria. NoDaniel. NoDaniel. Okwathi izinto ibekiwe. Abathi izinto ibekiwe. Kwathiwa nababadle. Bathiwa nababadli. Bathi asikudla. Bathi asiyokudla. Sifuna imifino. Sifuna imifino. Sifuna lento abanye abangayifuni. Sifuna lento abanye abantu ngoba abangayifuni. Siyazi Ngoba siyazi. ukuthi inempilo, ngoba yonke lento abantu abangayifuni iyona ezokwenza uhluke. Ake sibuyele emuva. Imifino isikhathi ey'ncwadini zakho. Imifino, it's your time in studying, isikhathi asikho. Asibuyele kwingqondo now. Ube sethi meseqedile ukuthi ningalingisi lelizwe, ebesethi maniguqulwe isimo, maniguqulwe isimo, be transformed by the renewal of your mind. When your mind is transformed by your spirit, your body will follow what your mind believes. If you believe that you are a doctor in your mind, the mind is going to influence your body. You are not going to wait for 7 years to become a doctor. You will be a doctor right now. Akekho udokotela obhema insangu. Akekho udokotela ojolayo. Akekho udokotela ongenawo umbono. Akekho udokotela oba ngumsindo. Eklasini akekho udokotela ongena idiscipline. Akekho udokotela ongaphasi esikoleni ofeyelayo. Akekho udokotela odelela ama-destiny helpers. Khona makhelwane, ithi makhelwane, khohlwa makhe. Ithi makhelwane, khohlwa makhe. Ufuna uba yini? Ufuna uba unjiniyela? Angeke makhe, makhe uzoba unjiniyela mawusuhlala encwadini, usunediscipline, usuzazi ukuthi uyakiphi. Come back, come back, come back, come back. Now nansi-ke into yokugcina. Kukhona iy'lwane eziwu-2 emhlabeni. Kukhona a chicken, ebese kuba khona an eagle. When your mind is transformed, ingqondo yakho iguqulwa ngezwi likaNkulunkulu. Load your mind with the words of Jesus. Uthi, "I am the door, I'm the shepherd, I'm the truth, the resurrection and the life. I'm the good shepherd who knows his lambs." Uthi, "I am the good shepherd." Uthi, "I am the bread of life. He who believes in me shall never hunger, and he who comes to me shall never thirst." Abagcwele uJesu abalambi, abagcwele uJesu abomi. I think we can relate with le nkinga yokoma. Khona isimo sokoma kulezi nsuku. Abantu bomiwe, baphuza yonke into, bomiwe, but abagcwele uJesu abanasikhathi sokoma because they are filled with the luto naso with the vibrato asulando. They are filled with the power of the Holy Spirit. Ingqondo yenkukhu, tshani makhela, khipha ingqondo yenkukhu. Ingqondo yenkukhu. Khipha ingqondo yokudla umphakazi, faka ingqondo yokhozi. Ingqondo yokhozi. Faka ingqondo yokhozi. Ingqondo yokhozi. Khipha ingqondo endala. Khipha ingqondo endala. Ufake ingqondo entsha, uzobe usuyaguqulwa isimo. Mtshela bakithi, khipha ingqondo endala, ingqondo edelelayo, ikhiphe. Upgrade your mind with the word of God. Put in a new program. Put in the antivirus, which is the word of God. Uma ke izwi likaNkulunkulu lingena kuwe, likhipha ivirus. Yini ivirus? Ivirus ukuhluleka ukuba ne-self control. Buyani, buyani. Uma izwi likaNkulunkulu selingena engqondweni yakho, hayibo, buyani. When the word of God comes into your mind, yazi ngizama ukushumela kodwa uMoya oNgcwele uthi angifundise. Uma selingenile, ngizweni bakwethu, uma selingenile izwi lakho laNkulunkulu engqondweni yakho, when the word comes into your mind, it builds walls of thought and wisdom. When the word of God comes into your mind, it helps you become a visionary. You are able to become someone who rises above your situation. You are not afraid of complex issues because you become very sophisticated. Can somebody say sophisticated? Sophisticated. You become the resolver of mysteries. To become the You resolver. become like Daniel. You get the divine wisdom. You are able to bring about solutions. Nonke njengoba nina niya kwi-exam, abantu baqala ngomhla ka-10, into ozoyifica kwi-exam ama-questions. Umhlaba wonke unama-problems. I repeat, the whole planet Has is bedazzled. It is overwhelmed by issues that need answers, and those answers will come from you. You are the answer. That is why you have no choice but to focus. Uma izwi likaNkulunkulu lingena kuwe, uba impendulo. Ithi mina Mina ngiyimpendulo. Ngiyimpendulo. NgoJesu wami NgoJesu wami ngizowudla umhlaba. Ngizowudla umhlaba. NgoJesu wami yedwa. NgoJesu wami yedwa. Asisho kakhulu, yedwa. Yedwa. Isho kakhulu, yedwa. Yedwa. Engaxutshwe nalutho. Angaxutshwe nalutho. Ngizonqoba. Ngizonqoba. Ngizophumelela. Anginendaba. Nezimo sasekhaya. Nezimo zasekhaya. Kodwa ngithatha ingqondo entsha. Kodwa ngithatha Ngikhipha ingqondo. ingqondo endala. Ngikhipha ingqondo. Ngikhipha ingqondo ehlukumezekile. Ngikhipha ingqondo ehle. Ngikhipha ingqondo enukumezekile. Ngikhipha ingqondo. Ngikhipha ingqondo ekhubazekile. Ngikhiphe ingqondo ekhubazekile. Ngifaka ingqondo egcwele izwi likaNkulunkulu. Ngifake ingqondo egcwele Ngifaka izwi ingqondo egcwele ukuphila. Ngifake ingqondo egcwele ukuphila. Ngifaka ingqondo ehlakaniphile. Ngifake ingqondo. Ngisho kakhulu. Ngifaka ingqondo enamandla. Ngifake ingqondo enamandla. So that izotransforma So that izotransform umzimba wami. umzimba wami. Impilo yami Impilo yami ayisezufana. ayisezofana. I put on the helmet of salvation so that whatsoever that the devil is sending to indoctrinate To indoctrinate my mind will not penetrate. I defend my vision. my vision. Ah. I will rise above. I will be above. From the child of God, I am entering into the dimension of activation. I take my identity to Christ Jesus, that I'm the son, that I'm the daughter of the Most High God. When I speak, When I speak, the dimensions of creation the dimension will listen, will observe, and respond. I therefore stand, Isho in the position in the position of power and authority. I speak life over my life I speak life in the name of Jesus. in the name of Amen.